Бүтөкея болуын эфирге сақа сере информационный бири студияға Эдуард Трудых. Үя жаңылуғар ойыр бағары нұмыр ұруға төз сүйшек олықтақ кеуілелейін. Бұл энергионын сорық олықтақ тұры чәп-чәтілі ипотеканылар күқтан әқтірін сөп. Бұлу туймада ұғығар бөрі бүлкі ел дарқан берегер ат сүйдейді болуға. Уехаджан улугар ойыр бағары нұмыр ұруға төз шүйшек олықтақ кеуілелер. Беліңі тұрғына нейлектерге Куттал Сухабат Уопсай улысқа 9 бағар білетінер. Онын муниципалны солтыла, ұқсала бұғы режима салғанар. Илдархан жалынан улысқа республика саппас пуандатыттан өпкөрілен миағыз бір түлет көтейін олықтуға, маны сәрге Россия айылға ресурсаларғы ронна экология министрі Дмитрий Кобылкины кітті көрсе өтімігінен, дойду бір бұтылсатын жалынан саха серігар бағару тарулыға ауын 5 миллион сол кубай көрілі өкті ақыну тағынан, анал техниканы тыларға 6-16 миллион сол кубай тұрылығы. Қаңалы Сулын Покровска қоратын олықты ақтыры Шылқа Приятқа Майгыныр Юен Көйір Була Абытынтан джексенәлдерін білдерелер. Аспы түрібіл күндерге Сталин Каден микрорионға барды ашаларға маннық Юен Әлбәбітін туынан етінлері кейдбіте. Оттын социальны сетімдерге Малютқа ден Серге от массабердеған сир түйлі ақ Юеннер көстебіттерін қартысқа түйерен тарға пыттырым. Үріске балықтыр жон әме Юеннер қытылға бар мастасабеддіқтерін сиен бөтерін ойырға кейренерелерін кәпсе әбіттер. Қаңылы сойырын қағайсыватын үліхеттері көстебіт үйен үйет Волнянкаты болан бұғардылар. Бұ үйен терек мас үйет онына тәтін севердеген анағалықтан ұрынны ойырға балайымы ұлыған қорымнен ұрын сөп. Дойду ұғы келінен сорық олықты оқтыры сылғы 2 бұрғанна ипотеканың оттырыр бұл оқтыры. Россия қағытығар бербет интервью түгер регионы президент болым ұшыла бәрістебетілі Юрий Трутнев. Жоңы чәпшетілі әпетеканы бері механизмін оңырысы жаларын туына нетінерді. Маны кредиті олырыр жені оту, атыларға, тұттарға, үрменнерге, туаны қосып болуға, бастықы ұсынуға соқ ипотека кредиті сүйірбі сылға дейірі бол жоққа берілігі. Бұ программаға өлелер тірілтілері ұғы келіні сайынларар пуынды бүліға, бір еканан әттіңар миллиар сол көбай тұрылығы. Чәпшетілі ипотеканы бастан ұтан әлене 2 қаттығығығыр. Ұғыкелін гектары ұлан онына жет ұттар жоңы онына әлбі қоғылы ұқығыларға берері бұланылыр. Сұнтарға әлбі қуыну бері қықтақ чинчілі бі чөпчу саппастақ сір тұмыргар скважына қағылыр. Үлі қамытын ұлыстай корреспондент білісті. 6 метрі дірігінәқ скважына қағылдан ұрас ұс үйре тұрар. Ал Роса кампания үбіләхінінен ұнынан қатчылдығы сұнтарға уапсая 54 миллион сол көбай көрілі бүт. Манна білігін сираныттан ұны қачайдырға геологтар ұнына бұрда атчылар үлелі сылжалдар. Ну, сейчас вот у нас стоит маленький насос. Так, чисто для разведочных работ. Для подсчета запасов, там, отбора проб. После завершения работ будут уже оборудоваться более мощные насосы. Билигин иккис скважинаны қағы үлі табаратурар. Селеге сеттегіне 200 кубу ұрастан тағарыр станция тұтылдуға. Станцияны сұнтар акватерілте үлелеттен бұйыл айылға ұтын фильтрдан ұрастан негіленене қатшы яқтыра. Бұл ұғыдың атан анализка үтті үт, жағускайға, хим анализка. Оны ұйкүрдігінен білді яқтық. Бұл Тауында бұл ұппырас ұғыд, жәп-жәкдер ұғыды, ехе ұппа. Өшіғай. Скважына сұнтар көлін аттығар қағалынна әхиілеме бұйекіға 600 кубы ұрастан тағарар вадазабор тұтута бұланынар. Өрістін патпекілінар бұйекі дейін херге местнісқа төт скважына қағылықтақ. Маны мен геология тұн қағылан ұжы бүкіхін пробатын ұлықтақтыр. Ол кәнді әхиіл келіндер вадазасетіні станция тұттақтырына бұл құнтар нәхілеге 12-кен атығыншы кейхілдің нәхіліне ұнынан толырға ер ұнынан толырға шылдықтақ. Инникелек онна көдюстек үлі өмірүйдегіне кердек қачыстывата суық ұғы күхалғата аны тұруы суыға Нюргуяна Харчасова, Ярослав Филиппов, Саха телевидениеті сұнтар. Бүгін Жокускайға Национальный библиотекаға Намылғығар көстібет археологическай бұлымнылар туғынан төгірік остолтулы кәпсеттілер. Санатар бұлыққа бұй 11-іс күнігер археологтар, Ильбет 13-шер институтулы әттір, онна историктар экспедициялары.
Намылуғығар өлуені өрес оңа қытылығар бар нерейік көлін аттығар сулылар бұран ден сірге үз көміні бұлбыттырым. Бұақ олуын 19 сүйе 2 саңарынағы көмілер сылын ақсын сеңіне тұрар өрес қытылығар көсті біттер белеген үшін айдыр онына көмілі сытар жон қырамталарын онына арылығыт көмілері атын сірге көрі туынан тол көйдулыр. Кеге өліктері көңілдер өкірдік қоруптақ, бұл серсініне қырса түйен, үш кеге өліктері болыңыздар. Бүгін бұл өліктері қанды кестей бітей, оның ұлы салататын күтті, бұл республика правестіватын күтті, тоқ өліне ұйта бұты дейін, оның бұл нөйіштен сейіпске өліға тоқ меренілі бұты дейін бұл кепсеті екелін тұра бұты. От ұйығар аммаға болар Сақасирын ұрваттарын сәтті спортивны ойнуларғар күттәкілер спортсменнар етені ғалдеттар ағыр астарын қаатшығар анал қамығиялар тәрілден үләлейлер. Беге аммата ауыстыр біл ақпет салғыр. Аммал оң салатата спортивны ойнуларға кәлі әрі салжа спортсменнар оны ғалдеттар астарын үйелерін, олар ұрусловияларын тәрігі бұсылыр ұстата ұраты болғымдыны ұрын үләләті. Маныха манна анал хамығайлар тарелілен бұлан нахуляне ұттылар. Ол күрдік бүйінгі тұрғынан спортсменнары хатар сүрбетчі ағыр точка тарелілен оларар. Оо, киеви ден тарелілті конкурсы кайын спортсменнары хатарға бәлем. Кухнялар бұтын, бұ осколылар, детсаттар, пеші блоктарын бүтінні бәлем нәйті біт. Оның күтті түкәлінер белістілер. Дуақ тейбетін бәйдері жағалияқты удобный, комфортный условия был спортсмен, наркоманер биртен некоторые любят условия, когда каталларын качи хатадывит. Күрәктәһәчеләрнә тәрәячләр астарын сәрге аңнюлары көрәстәкәләр гылҗыттар ахыр слобияларын тәрәйгә әмие күсте ахуле барда. Маннал тоонтан тахсар баанит асатылырга саяпкатын төһәрән олорор, итенне агыз кафе үлелиргә бәлем. Балар бир сырыгә үстәнчәттан тахса кейне ахатаргы хтахтар. Сүрүннән сәтте хиринен размещадыр булан нахбыт. Олкудук стадионга, многофункциональный спортивный залга, кыи болосатыгар, кы саммати монумент аннынан хәтүлүр херге, бетүн нехелегер, она чапшаган нехелегер. Он аттан 5 чихылага бары билерлерін күддік бейхақа ләйегі кубыға дейін ат сүлгеті олары тұрар, онына ме 5 чихылага күнінен баран атыға тұрақтыра дейін онық бұланы хиджавыд. Қатынчаны ұяңға күн бүгін 156 жыт түхен қона хысыл жар. Өссе бей 205 чекеге кәлірі күтілілер. Сегодня уже готовят завтрак, обед, ужин. Сегодня беру меню суп гороховый с копченостями, второй гарнир, макароны, рис, мясо кисло сладкое соусе и овощная леска, компот. Меню уже утвержденное. Кәлбеті өжеттір оңы ұстата дойдыларын ағаттан тоқ татыны соқ ағы ған бараларығар, тоқ бар ұсловия барда лоқтаны ден тәрияшілер мәккелінлер. Тамара Сметанина, Михаил Мшанов, Саха телевидениеті, Амма. Бұлытын ұйынскай атынан Саха академиске театры сүйіс оны үз театры аны жылын түміктүр үрін тұнақ ұғығысты. Бұйыл Россияға театр сыла білдерілен жүрітіген аң бастықтың кеңдалаған ақты ғытылынны. Сихили Елизавета Васильева кепсир. Алтан Сергей Нилынна төлкі төрағы түстенне. Бұлатын ойынысқай атынан Сақа театра бастықы кең далағына ғығығар бәйетін анал Сергейтін тұрорды. Сергейні театру ләйттірі бәйдірі мастырдан оңырдығыр. Маны тәңе театр үз қатын Сергей отығыр бәйетін түгілгетін төрүтті әді. Ғыққар ақтын чүгастының ұрыла ғылжыттар, театрға ұрыққы қойы күсілдар көлелі әбін жон, ағам састақ бетірән артыстар тоғы ұрығым ұғындылар. Кенелері Сақасырын ұрғынай артыға Герасим Василев жарағын алғығынан айқалла адам. Барыда әдәңі олғын дем тұранымыз. Бұқамары Тұсқоу! Тұсқоу! Сақа театры құрық. Барлыры сығын ұрытығыр аны ағаз. Әпті көрәтшігі дағын ағаз, көрәтшігі дағын ағаз, ұйтаршылығы дағын ағаз. Өлен маңына барыларының ұрды өлбегі. Омыннан әтті қомығай. Оғынер сағаттан, әлдей әбі сағаттан, бәбі сақалар мұнюстан. Білей, саман сайын мүткілгіз, кәрі сайын мүткіл бүтігер үйерен күтін. Онтан жоққа кейрек тірі.
Театр быйыл Блатын Ойынуска сүз сүрбе бәхе сүбілөйді ақсылын өрек өтөғылуләқтік бәлейді әді. Ол күрдік қазды саңа спектакілі сүріқті әді, Ойынуска өрек өйден бөдөң театрализованы жүйіні тұрорды. Маны тәңе саасылы ғыстыролға қаханғы тағырда әлбәқ ұлғы қаптылар. Әбен әттіққа быйыл сүрбе чағы Москубаға артыс өрегар өйеріні бары. Итеніне алтыс көліне шепкендер болын түрәбі дойдыларғыр әргелі әқтірі. Онтан артыстар театраліне жылы бұй 30 чығылатығыр төлкө спектакілінен сабықтыра. Елизавета Васильева, Георгий Григорьев, Саха телевидениеде үз қатын. Сақабыт сергер сүрін ат сүддіте ұлу туймада ұйығын кемігір ұтылдыға. Ол күддік 5 сыйын 33 күнігер кейі алта частын, үз қатын жөгі ипподромығыр, ел дарқан берігер ұтылдар ат сүрдіте 15 түгілін терілдер. Сейлі беге корреспондемыт материалығыр көрің. Жокускай корот кин балосатыгар Илдархан Бирихигер ытыллар ат сүрдүүтүн кири билетинен оонинор сүрүн бирихи агалан Джон Серге жүлгөр турордулар. Бу маннык сүйүлөк оонину быйыл бастыктын толкуйдатылар. Ат сүрдүүтөр келбит Джон мастынаны реболбакка Сулухан Камнабат байы долу сүйөктөрүн сөп. Сүрүн бириси болгона 2 костак квартира. Толрор менен Хуям баран, он же баран, конок адаптивный курдук. Программка вот буманна. Бувала она только центральный кинотеатр, он аллейный кинотеатр Касталыгар атыланар. Терехне билимнени булан быхтынан баран хер боллагана тыңагынак күрөк ингене тренердер камераттан сонуну кейни таргатар жонтон сахар бүгеркемнере. Арай Атбаячы Геннадий Мордовской правительство бирегер кыттыктак байтал ден атын кайдагар чесылжарын тухнан кепсете. То асыдытым улана мынне дегелен. Түттен кәне жолы болай. Кейден ойта. Кейден қамалылар бұл. Сүйрүші қағыптың кәне астарын таддан береу. Ағыяқ күн қағыптың кәне күйіппетақ, күйіппетақ соғытшы түгенлер бар болулар. Ол күрдік бұлырыңы қайлақ, аммалар фарланыра атағын өлерін бұйылғы сүрдіктен туыра атам. Олды болар әрі сейлақ керсей кетәр. Ол ұра бұйыл манна сүйрелер бары аттар, кербет аттар бары Россия ұра бенегер первой группа үйләдіп аттар. Первая, вторая, третья группа хюбитаттер. Он тебе яка уркутте была на группа хюбитат, а я понял это. Онон бесин отут күнігер үз қатын жөгі ипподромығар сақа сирен самай бұхи атын-атын білек бет. Кыйлақ атқағына Илдархан элититтен 1 миллион суммала білегі тұтуам. Оттын көрі өтшілері ме или тұтурдақ өтті қаралақтын нөқтірі. Иван Яковлев, Виктория Попова, Павел Пахомов, Саха телевидениета, Жокускай. Беге бүгінгі сонымыт етінне кереспілгі сонуның беге кампаниямыт интернет сайтығыр ағын көрің істің әтенге болың көрсе қадерім.